18. Isch ächt de Jünger Judas an dem Psalm zerbroche? Wil Jesus sini Userforderig nöd aagnoh het, d'Messiasvorstellig vo dem Psalm z'realisiere. Jesus het en anders Bild vom Find und vom Messias gha. Er het bettet: „Vater, vergib ene, sie wüssed ja gar nöd, was düend.“ Und jetzt? Wie bettet mir de Psalm 2000 Jahr nach Golgotha und 70 Jahr nach dem Holocaust? Jetzt münd aa mir durch d'Krise dure, bis die alte Bilder und Erwartige abfallet. Billiger geht's aa für eus nöd. Jesus hat nöd gseit: „Ich bi s'Überlebe für die Einte und für die andere de Untergang.“ „Ich bis Lebe“, hat er gseit, au für en Judas. Es Meisterstuck vom Fründ vo Gott, em David, wo er ihm gsunge hat, wil er en us de Hand vo sine Find und us de Hand vom Saul grettet hat. Er hat gseit: „Niemert han ich so gern wie dich. Was du an mir da hesch, isch fast z'viel. Bi dir han ich mich chönne verberge. Du hesch mi gschützt wie en Felse und hesch mir g'holfe, wie ich's nie träumt hätt. Drum bin ich davon gekommen. Ja, wirklich. Ich muss nur rüefe und scho hilft er mir us allem. Todelend isch es mir gsi. Grad wie en Sturzbach isch alles über mich cho. S isch gsi, wie wenn ich scho s'Totehemd treiti. Wie wenn ich scho gfangen im Sarg inne wär. Do han ich zu ihm gerüeft i minere Angscht. Und mini Stimm isch ancho bi ihm. Er hat mi g'hört a sim heiligen Ort. G'erdbebnet hat's und alls hat zitteret. Bis zunderst in d'Abgründ hat alles gschwanket, da wo's ihn packt hat. Es hat dampft in ihm inne und g'kochet, so isch er is Füür cho. Und glüet hat alles zringsumme. Und dann isch er selber det hercho vom Himmel. Es hat nur so gewetteret unter de Füß. Ein gewaltiger Engel isch em voraus. Der Wind hat en treit. Und dann isch er im Sturm oben abecho. Eingehüllt in finstere Wulche versteckt. Ein Blitz hat auf einmal d'Wulche verrisse. Hagel hat's geregnet und glühige Lava. Und dunderet hat's durch den ganz Himmel. Grad wie wenn d'Stimm von ihm würde dröhne. Blitz hat's geschosse, wie feurige Pfeil. Da und det und überall. Man hat ins aufgewühlte Meer können sehen, wie in ein offes Bachbett. So bist du im Sturm von deinem Eifer drinie. Auf einmal hat er vom Himmel gelanget und hat mich packt und rausgetragen aus dem Wasser. Und aus der Hand von meinem protzigen Find, wo stärker gsi isch, weil ich versagt han. Aber er hat mich gerettet am Unglückstag und ist zu mir gestanden und hat mir einen Ausweg gezeigt in seiner Liebe, in die Freiheit und die Weite. Er hat mir alles zum Besten reifen, wie es Ehrliche dürfen erleben. Ich bin ja geblieben bei ihm auf seinem Weg und habe mich gehütet, abzuweichen von ihm. Ich habe nicht vorbeigelost an seiner Weisung und habe nicht da, wie wenn's mich nicht anging. Nüt han ich mir zu Schulden kommen. Da davon hätte ich mich gehütet. Grechtigkeit hat er mir la widerfahre, wie es sauberi Händ au verdienet. Ja, du stehst treu zum Treue. Und mit dem Ehrlichen bist du au ehrlich. Em Reine zeigst du dich rein. Nur em Verkehrte gischd dich vo der andere Siite. Du richtisch dis demüetig Volk wieder uf. Nu Hochmüetige laasch du la fahre. Du machsch mis Licht wieder z'strahle. Du gisch mer hell i de Nacht und im Dunkle. Ich springe mit dir über Gräbe. Mit dir gahn ich dur Mure. Dä Wäg, won er mit eim gaht, isch eifach und grad. Was er seit, isch ehrlich gmeint. Und wer sich uf ihn verlaat, gaht sicher. Ja, würkli, wer isch da no Gott ussert ihm? Bi wem wär me geborge näb ihm? Nu er git Macht, won eim schützt. Nu er zeigt den Wäg und gaht eim vorus. Wie ne Gazelle laat er mich springe und bringt mich uf d'Höchi, zum wit ume gseh. Er lehrt mich au kämpfe und umgah mit Waffe. Du gisch mir en Schild, zum mich schütze, und stahsch mir zur Siite und bucksch di zu mir und richtisch mich uf. Du laasch mich zügig la ausziehe hinterem Find her. Ohni e Schwächi, so hol i en i. Und kumme nöd z'ruck, bis keine meh grad steht. Ich selber schlah's zäme, bis keine meh muckst. Du gisch mir d'Kraft, wo i bruche zum Kampf. Wer uf mich los wott, bügsch unter mis Joch. Du schlaasch es i d'Flucht, dann triff ich's vo hinde und ka sie vernichte. Dann brüelet's um Hilf, aber niemert isch ume, wo könnti helfe. Au er gibt kei Antwort. Und dann rieb ich's uf wie Staub vor dem Wind und leer es uf d'Strass us wie Dreck. Mich aber hasch grettet, z'mitzt us de Ufruhr im Volk, und hasch mir Autorität gäh über sie alli. Fremdi, wo i nöd kennt ha, müend mir jetzt diene. Mir folget's uf's Wort und suchet mir z'schmeichle. Sie chöme ganz mürb us irne Paläscht und zitteret mir entgäge. Er lebt. Ihn wott i segne. Er isch min Fels. Er, mini Freiheit, steht über allem. Ihn z'räche, das hat er mir übergäh. Unter mis Joch hat er d'Völker triebe, will er mich grettet hat vor de Find und mich erlöst hat vo dem Tyrann und allne, wo sich empört händ gäge mich. Drum will ich dir danke vor allne Völker. Oh, du, dir wott i singe. Du hast dim Volk Befreiig gschafft. Us Liebi zu dim Messias. Us Liebi zum David und sine Chind. Für immer und ewig.